kedam tang chiti ni phai hiniar ni epechal si rachariya son tum pen pherang ke mai pha ponsi kedam tang pai pai ni phai kre ke thom arni bokolia thana ke parlo pon toku bari tiwaro ame kar bang hinia bang phu apran kedam nang joya putha kalam ningje pon labang so pherang ke mai long pen epechal se me phu je ka thar pen kaning je pon ateng ke labang hinia pran kedam nang jui abang pho tum lake bhakta bordoloi asopo kalitang nilo bordoloi arta phokebra phola pen Humeswar bordoloi asopo kalitang bibhikson bordoloi arta phokebra hini pusi pachini pon anparta labang hinia tum setami kiduk thektika hemtun abang phu alang litum lake lang okchopar hipen kachojor lapuson si ahemari chilang ibomde arni ajolo ne anarlo ne ajoyi nilo bordoloi lapen ke bibhikson bordoloi banghini atiwa wate lalung atom han to ko bari ku arong along papithi lot lo kapithi dam ko narlane chini ne seta to ko bari hala hojai abordar along si bidam ko lo kithi arpum ke bongali ta do bengali ta do mia muslim bengali ta do lapen karbi ta do apu kopa bari ku karbi arong ta do apu mune karpia tum do olang hapu lapen pu toko baria bangke lang lu tum rong sirkep do lapen adung are ye karpia tum rong sai sel non ka pheri me mi ke la hello police tum no anta la kapithia mune tum han no anta arrest reran nep nela nilitum kama ke hang ke la hello arni si thom ke rai siar ni disia phan nilitum lo pidam no nilitum ke hang lapen hala munit tum rata tu an ke hang la hello la don nia a bordoloi tu ampan tiwa tu ampan la tum duk pikpak ahem ta mat plaster hai se duk pikpak la tum ampan compensation lak kep e don lak kep tu ke pivek nanji bonta kopi ko son pen loni pang thek thek the tum la bang hinia bang pho tum aphan apranar mudet le anparta isi ke mang hutume meki la bang hini kititang abang arpum ke thek damlong adimalong ke thangnat honde mimia sonabi lapen avi setami kaching lukung avi lapen asendel setami pache dong pa mi pusi pherang ke melong pen pachini pon lasinon isi inglong so hijan angbong kache feria porsi nangle roka sonlo athe piniarni anta labang so tiwa tuma phan afran ke en atuma phan nepon long lelang lasimo karbia khya phan raikom sai khi pen mate asam sarkar ahin pen pakoi pon lokta thek pusi ningje pon athe inglonga so hijan angbong charbolo pulotangte asam cm himanta biswa sarma ke alelo pusi pachini pon mongo senatu alam litum ilitum amuni tuman pithi po lapen ke koi ke anu ka pre kan koi po la son pita thek lapen akoi son bang phere tu me hala ke pla atum aphan bange thong lo ne pilene police dum ne lo pusi ko baki nep nilang dum hana nep check imini nep check ma la tum han un an pa phere po la tum han un an ther po nang tum le la kapithi pu che krong de not po ma karbia do man pa che krong de savida thek che krong de not mo mos che tok not an ge ni tum poisan an pidur dur de ko hadi son ta ko wi tu thek an ge la tum phan pa che krong de po thang ba pin an ge tiwa tum tribal tum an ge tum karbia tum hanang lang tu select mu chok le po la potsi la ke kacheri na ya kam non dak chok kali la dak la langphera constituency lo MSC constituency langphera MSC constituency si che plan la dak chot kali non tiwa pen karbia tum ke do ha doram la ta do ha amri ta do la pen kheroni ta do nilip kopli constituency ta la pen dak ilitum langhin constituency ta do koloni ta do meni la pen dak di pu ta do la posi la karbi ke doan tiwa tum ke doan kukia tum ke doan rengma tum ke doan dimasa tum ke doan boro tum ke doan garo tum ke doan la pen khilonjia ohomia tum la pen ke adivasi tum alang litum anta chirepik nanjip non la son ka athe ke dam tanga pora hut an ke karbia khe tum ke penang an inglonga so hijan angbong along ke sarkar ke chok ke jo
kacharvo dunsi ke onglo bonta labang so angbong penta tiba khe tumpen ipong natta karbia khe pen kacharvo pon avela lasinon labang so lampen karbi lapen tiba tum angbong asam sorkara tum kechok chipen kacharvo dutta the lasi karbia khe lapen tiba khe tum chere mek pensi donangji pura epechal se me phu jai ka tharpen klardak pen pachini pon anpar ta non ke sengmi karbia tum arlo song bang ke thom atum ke nonamat ke raikom sai khia rideng si chingnang cheklo lesila bang ke thom atuma phan ther hapen mate tangka maha pipajer pen hala bang hini tiwa khetum apran kedam nangjui along nitumsi ke pathipu pachekrong pon deta thek pusi pachini pon lasila bang solam ki kang samriji ne mate asam sorkara tumpen ame hoidunra la anso se alam ki pathera inglong aso hijan angbong mate karbi la pen tiwa angbong soluk sodak pen charbo dujine laki kebang jilanga porsi chini pon pon lasi karbia khela pen tiwa khetum setami kachere mek ke dojia phan mate raikom saikhe tum ke than thap alam karjuje de jia phan epechal si racharia so tum pen klardak alam thi pachini pon harsingrong hang report KTV news